Ачалӑхран тӑнӑҫлӑх пуҫланать ятпа Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗн картишӗнче уяв иртрӗ. Унта пухӑннӑ шӑпӑрлансем, паттӑрсен ачисем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта пулса курчӗ. Всех сегодня вместе будет город напевать, С нами дружно песню будет город зажигать, Как всегда, значит все сюда, все скорее сюда. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен мӑшӑрӗсем ачисемпе пӗрле уява пухӑннӑ. Вӗсен йӑл кулли ытлашшиех палӑрмасть. Сӑлтавӗ паллӑ ӗнтӗ, кил хуҫисене каялла таврӑнасса кӗтеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем вара вӑйӑ, ташӑ картине хаваспах тӑрса ҫамрӑк артистсемпе хутшӑнчӗҫ. Вылямалли лапамсем те кунта ҫителӗклӗ. Спецоперацине хутшӑнакансен ҫемйисене эпир яланах тимлӗх уйӑратпӑр. Паянхи уява ҫак ҫемьесене, паллах, чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Паянхи уяв хӑйсен пӗрлӗхне туйма пулӑшать тата эпир юнашар пулнине туйса илме ҫемьесем пултараҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи пур ачан та кулмалла. Ку асфальт ҫинчи ӳкерчӗксен конкурсӗн ячӗ. Ҫавӑн пекех арҫын ачасемпе хӗрачасем валли квест хатӗрленӗ. Пазлсенчен ачалӑх сӑмаха пуҫтармалла. Кулӑ уйӗ, ташӑ хирӗ, эстафетӑсем, сӑн ӳкерӗнмелли ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ташӑҫӑсен тупӑшӑвӗнчи чи илемлӗ хускану тӑваканнине палӑртрӗҫ. Раҫҫейре пӗрремӗш хут йӗркеленнӗ Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фонд ҫинчен те каласа пачӗҫ. Унӑн филиалӗ Шупашкарти Мускав проспектӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Эпир вӗсене пурне те кӗтетпӗр, хӑйсене кӑна мар, кӗтетпӗр пӗрле ачисемпеле, арӑмӗсемпеле кӗтетпӗр пирӗн фондра. Яланах пулӑшма вӗсене эпир хатӗр. Кунта вӗсем ӗҫе те вырнаҫма пултарӗҫ. Вӗсем пултарӗҫ тӗрлӗ майсем, пулӑшусене илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта вӗсене кама та пулсассӑн, кирлӗ пулсассӑн инвалидностьне хатӗрлеме или кирлӗ тӗрлӗ реабилитационный оборудованисем те пама пултаратпӑр эпир ку фондра, пулӑшма пултаратпӑр вӗсене. Кӗтетпӗр вӗсене пурне те. Льется с высоты все на свете, все на свете сможем я и ты. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Борис Андреев.